खराव बुसुक लाइक हम खराव ब्रै खराव ब्रै ini je gotona khana mani sing to mobile abo nukha wini kutik nakha nga bo sai sai ge sing china mu sukani ni bahai ke mahai incident thangka ba gotona goti thangka kami kaimani bo ngabo kami sajan te jolo bi ja sunu ngai kana ga bang kana ra kana nei bin dam mo khama khama pang jum kana hin thang thangli ani phirok ra ta lam ko kha kai ge tren leo pa thotong na ku ki na ra no mo te ko hin tong na ta ke nang re khata jakti nang lak ni doan sok man di abu ko bla ko spread gari bla ba political district ni president boron nang sarpathan bini saitok mong sini vice president sini secretaries tei bebak sini YTM ni adong sungsai tongmon bising sing tini kisisa je sini manmani opno sing borong suba phai hambai san tini tomani bagi phelai jaga sarna ro sing tini bubagrani dage mungbai sini teliamura district committee YTF tei Krishnapur Patal Block Committee khajak tei sini khagna yang khoroksa khamara barni chairman busino chini loge phaigei sing jero jaga mungya kami jeu dino gotona goti thangmani srai khorok brino yaha gei bini bungau pharok yahai klang jakha mutai tlang thangkha boni bagai sing sini YTF ni torok theke kisa misa sing je mansak jora tei chobana bagai hinai sing tini aro jaga phaisok pharijak sini sikla bodol songbor jaga ni uklogo tongo hani working president tongo tei yang vice president tongo tei he yang besini Krishnapur Block Committee ni president tongo tei sini Bijoy tongo secretary tongo tei ani uklogo haini haibo ni sen ba haini secretary je sing man lai subject sini je phan tongsak jotono singor jaga sikla tei pore gei pora paimani yak bekar klaijak sarai mangna to phana bubagran dagi mungno sing palon khaigei tini singor jaga kisa misa subana hinai mairung 50 kg tei alu tongo ro piaz tongo tei bu tongo thok tongo berma tongo je sing mansa chubana hin tini sing khali karo